Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Туйрӑр-и, паян хӗвел те урӑхла тухрӗ. Паян кунпа ҫӗр пӗрле танлашать иккен. Ҫавӑ тӑнӑҫлӑх илсе килтӗрччӗ пирӗн пурнӑҫа. Унсӑр пуҫне ыран Пӗтӗм тӗнчери поэзи кунӗ. Енчен те хамӑр студие поэта чӗнмесен ҫуркунне пуҫланмӗ тесе шутларӑм та паян хамӑр пата Петӗр Яккусен сӑвӑҫа йыхралас терӗм. Ырӑ кун пултӑр, Петр Яковлевич. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Кунӗ хӗвеллӗ пултӑр, кӑмӑлӑрсем ырӑ та таса пулччӑр, ӗҫӗрсем ӑнса пыччӑр. Ҫак илемлӗ кун паян эпир ӗнтӗ поэзи, мӗн вӑл поэзи, мӗн тума кирлӗ тата тата ытти ыйтусемпе калаҫса илес терӗмӗр. Петр Яковлевич, пирӗн несӗлӗмӗрсем ҫак кунтан тин Ҫӗнӗ ҫул паллӑ тума тытӑннӑ иккен. Вӗсем ҫав хӗвелпе пурӑннӑ та-ха, ӑна туйса. Кунпа ҫӗр танлашнӑ кунран Ҫӗнӗ ҫул пуҫланнӑ тенӗ. Сирӗн чӗре паян урӑхла тапма пуҫланине сисрӗр-и? Пирӗн несӗллерсем тени кӑна вӑл пит тӗрӗсех мар пуль. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗршывӑмӑр ҫинчи ытларах халӑх Ҫӗнӗ ҫула кунпа ҫӗр танлашнӑ вӑхӑтран пуҫланать. Пирӗн те ӑна халь хӗвел тухӑҫ календарӗ темскер теҫҫӗ. Чӑнах та вӑл нурӑс. Халь эпир ӑна Мӑнкун тетпӗр. Мӑнкун вӑл чӑвашсен хальхилле каласан январӗн пӗрремӗшӗ пулнӑ. Мӑнкун вӑл Ҫӗнӗ ҫул уявӗ пулнӑ. Ахаль вӑл христианство витӗмӗпе урӑхла пулса кайнӑ ӗнтӗ. Уйӑхне те нарӑс уйӑхӗ тенӗ. Персла вӑл нурӑс нау рус ҫӗнӗ кун тени пулать. Ҫӗнӗ кун, ҫӗнӗ ҫул пуҫланать. Ҫавӑнпа та пурне те тепӗр хут эппин ҫак авалхи чӑвашсен Ҫӗнӗ ҫулӗ ячӗпе саламлас пулать тата. Мӗншӗн ҫак вӑхӑтра, мӗншӗн тесессӗн ҫут ҫанталӑк чӗрӗлет, ун чухне циклпа пулнӑ. Цикл тенине чӑвашла талӑк тенӗ. Ҫавӑнпа та талӑк, ҫулталӑк, ҫанталӑк ҫавӑн пек пӗр ҫаврӑм туса илнӗ те ӳсен-тӑрансем аталанма пуҫлаҫҫӗ, ҫуркунне килет, ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Кӗркунне ӗнтӗ ҫав талӑкӗ вӗҫленет циклӗ. Ҫавӑн пек пулнӑ. Кӑна ӗнтӗ чӗлхеҫӗ, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ калать, ҫавӑнпа ун сӑмахне эпир питӗ ӑша хывса юлма тӑрӑшар. Ҫапах та поэзи ҫинчен калаҫма пухӑннӑ эпир паян иксӗмӗр, Петр Яковлевич, унччен телекуравҫӑсем ыйту кӗтме пуҫлаҫҫӗ те паллаштарӑр-ха пирӗн телекуравҫӑсене хӑвӑр ыйтупа. Ыйтӑвӗ пур. Ку та поэзи вӑл. Малтан каларӑм ҫак чӑваш календарӗсем пирки, аваллӑх пирки. Мӗн вӑл поэзи? Ку та поэзи. Ыйту телекуравҫӑсем валли хатӗрлӗр тенӗ те ҫакӑн пек кӗнеке тухрӗ Мускавра Наукӑсен академийӗнче. Сань Цзы Цзин ятлӑ. Вырӑсла вӑл троесловие, чӑвашла ӗнтӗ вӑл виҫ сӑмахлӑх темелле. Унта пӗр йӗркере виҫӗ иероглиф. Тӗрӗссипе вырӑсла та тӗрӗсех мар вӑл. Виҫ иероглифлӑх темелле ӗнтӗ ӑна. Ку вӑл Китай классики ултҫӗр ҫул Китайра шкулта ачасене ҫакна вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та поэзи ҫинчен каланӑ пирки пӗр тӑват-пилӗк йӗрке вуласа парам-ха. Мӗне вӗрентеҫҫӗ вӗсем ултҫӗр ҫул ачисене? Мӗншӗн тесен Китай культури, Китай ҫӗршывӗ вӑл пӗтӗм тӗнчешӗн хӑйне евӗрлӗ вӑрттӑнлӑх. Мӗнле вӗсем ҫавӑн пек тытӑнса пурӑнаяҫҫӗ тата ытти те. Ача чух вӗренер, ҫитӗнсен ҫӗршыва тӗреклетсе пырса ыр кӑтартӑр пӗтӗм халӑха. Аслӑлат аҫу-аннӳ ятне. Ачусем телей курччӑр тесен Аслаҫун ӗҫне-хӗлне мухта. Мул пухаҫҫӗ ачисем валли, эп вара вӗрентрӗм ачана ӑс пухма, кӗнекене савма. Урӑхла каласан... Ах, Пӗтӗм тӗнче Китай цивилизацийӗ вӑл пӗлӳ патне туртӑнни, ӑнтӑлни ҫинче тытӑнса тӑрать. Ку кӗнеке питӗ хӑйне евӗрлӗ. Мӗншӗн тесессӗн наукӑсен академийӗ виҫ чӗлхепе кӗнеке кӑларман-ха ку таранччен. Кунта акӑ китайла, китайла, вырӑсла тата чӑвашла виҫӗ чӗлхеллӗ кӗнеке. Ман вулакансене валли ҫакӑн пек ыйту парас килет. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте Китай ҫӗршывне уҫса параканӗ пӗтӗм тӗнчене, Европа ҫӗршывне те, Раҫҫее те вырӑсла ҫак Сан Цзи Цзин текеннине вырӑсла куҫарнӑ. Ҫуррине кӑна куҫарнӑ вӑл. Вӑл паллӑ Китай культурине, чӗлхине тӗпчекен Кам-ши вӑл? Пирӗн халӑхпа та ҫыхӑннӑ пуль-ха ӗнтӗ. Пирӗн халӑхпа ҫыхӑннӑ, ҫыхӑннӑ. Кам-ши вӑл? Чӑвашла ӗнтӗ Петӗр Яккусен куҫарнӑ. Чӑвашла... Вырӑсла. Кам куҫарнӑ-ши китайларан ҫак текста? Чӑвашла чӑн малтан Геннадий Юмарт куҫарнӑ. Ну, вӗсем ҫуррине кӑна куҫарнӑ. Эпӗ кӑна тулли Китай текстне тупса тулли куҫару. Ҫав тулли куҫару тени вырӑсла пур-и? Тулли куҫару вырӑсла пур, паллах. Эп Китай иероглифсене пӗлтех ҫитеймест. Ӑна вӗренме пӗр ӗмӗр иртсе каять. Ӑнланмалла. Вырӑсларан куҫарнӑ эсир. Вырӑсларан куҫарнӑ. Ҫав таранччен анлӑ, хӑйне евӗрлӗ, кӑткӑс ҫав вӑхӑтрах ансат ыйту. Мӗншӗн тесен эпир кӑштах пулӑшрӑмӑр та телекуравҫа. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ 57 29 56. Кам чи малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитет, ӑна вара мӗнле парне пулӗ-ши Петр Яковлевич? Ӑна суйласа илнисем Кӗмӗл кимӗ ятлӑ кӗнеке кӑларнӑччӗ те лирика юратакансем тӗрӗс хуравлама пултаратӑр. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ хама лирик тесе шутлатӑп. Петӗр Яккусен сӑвӑ кӗнекине ҫитерӗпӗр эпир паянхи ҫӗнтерӳҫӗ патне. Ҫапла вара сиртен шӑнкӑрав кӗтме пуҫлатпӑр. Яланхиллех эсир хуравсӑр пуҫне хӑвӑр та Петр Яккусен поэтран мӗн ыйтас килнине ыйтса пӗлме пултаратӑр май пуррипе усӑ курса. Петр Яковлевич, эсир ӑсчах, ҫапла. Анчах поэт ҫав вӑхӑтрах. Поэт питӗ хӑйне евӗрлӗ, паллӑ, вӑйлӑ поэт. Мӗн вӑл сирӗншӗн хӑвӑршӑн? Поэзи. Питӗ пӗлес килет. Ну, ман шутпа вӑл поэзи тӗлӗнсе каймалла кӑсӑклӑ, асамлӑ, вӑрттӑн япала. Мӗншӗнне те калатӑп. Мӗншӗн тесессӗн этем ҫавнашкал. Унӑн пуҫ миминче пуҫ мими икӗ пайран тӑрать. Ҫапла вӗт, пурте пӗлетпӗр. Пӗри шухӑшпа, логикӑпа ҫыхӑннӑ, тепӗр ҫурри кӑмӑл-туйӑмпа ҫыхӑннӑ. Вӑт ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче цивилизаци аталанса пынӑҫемӗн питӗ тӗрлӗ тапхӑрсем пулса пыраҫҫӗ. Этемӗн вара телейлӗ пулас тесессӗн ҫав икӗ пайӗ шайлашуллӑ ӗҫлени кирлӗ. Урӑхла каласан, ҫын шухӑшпа кӑна пурӑнма пуҫӑнса кайсан телейсӗрленсе каять. Кӑмӑл-туйӑмпа кӑна пурӑнма пуҫӑнсан каллех инкек-синкек сиксе тухать. Ҫавӑнпа та хальхи цивилизаци шухӑшпа пурӑннине кура пурте шухӑшлатпӑр вӗт, робот пек пулса пыратпӑр. Хула пурнӑҫӗнче уйрӑммӑнах, пысӑк хуласенче уйрӑммӑнах. Вот Токиора унта халь 40 миллиона ҫитет пӗр хулара ҫын. Унта робот пек пулмасан, ҫавӑнпа та ҫавна компенсацилеме ӗнтӗ искусствӑсем, тӗн, тем тӗрлӗ чуна тивмелли пьеса, кино тата ытти те, тата ытти те ҫавӑнпа шайлашӑнса пырса ҫын ухмаха тухса каймасть-ха. Ҫавӑнпа та поэзи вӑл капла пӑхсассӑн, эй, мӗн тума кирлӗ тенӗ пек, тепӗр енчен илсессӗн питӗ-питӗ кирлӗ япала иккен. Эп кӑна ӳстерсе каламастӑп, пӑхӑр-ха. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр Раҫҫей илетпӗр. Унта мӗн тӗрлӗ патша, мӗн тӗрлӗ ҫар пуҫӗсем, мӗн тӗрлӗ чаплӑ пуян ҫынсем, дворянсем, кам кӑна пурӑнман. Хальхи вӑхӑтра вот вырӑссенчен ыйт-ха, эй, сын, вырӑссен мӗн пур тесен, Пушкин теҫҫӗ, Лермонтов теҫҫӗ. Аҫта ыттисем? Урӑхла каласан, хӑй вӑхӑтӗнче пӗлмен пулсассӑн та, вӑт калӑпӑр, Фетсене, Тютчевсене хӑй вӑхӑтӗнче пӗлсе те кайман. Тютчева вӑл кӗнеке те кӑларман, ӑна иккӗмӗш сыпӑкри тӑванӗ пӗр ҫӳхе кӗнеке хӑй укҫипе кӑларса панӑ та, вӑл поэтсен йышӗнче пулман та вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте. Кайран, шавлӑ поэтсен йышӗнче. Шавлӑ поэтсен йышӗнче. Тата унтан та ытларах шавлӑ поэчӗсем шутӗнче чи чаплӑ вырӑнсенче халь пачах та паллӑ мар ятсем тӑраҫҫӗ. Прозӑра та, прозӑра та, поэзире те. Петр Яковлевич, телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ-ҫке. Те тӗрӗс хурав парасшӑн ӗнтӗ тӳрех? Итлесе пӑхар-и вӗсене? Итлемелле. Итлетпӗр. Алло. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр сире те. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑхлӑ пултӑр сирте. Канаш районӗнчи Янкӑш ялӗнчен Петрова Маргарита Ефимовна теҫҫӗ мана. Питӗ кӑмӑллӑ. Эпӗ сирӗн ыйтӑвӑн хуравне Никита Яковлевич Бичурин пулӗ тесе шутлатӑп. Ну, маттур. Тӳрех тавҫӑрчӗҫ. Тӳрех. Саламлатпӑр сире. Ну, йывӑрах мар. Йывӑр, йывӑр. Пӗлекене. Мӗншӗн тесессӗн ӑна ҫак кӗнекене куҫараканне никамах та пӗлмест-ха. Бичурин ҫавӑн пек поэзи шедеврне куҫарнине пӗлекенсем ҫук. Парнене тепӗр хут кӑтартар-ха, Петр Яковлевич. Пирӗн телекуравҫӑ ҫак парнене ҫӗнсе илчӗ. Ҫак парне вӑл хӑй тӗллӗн Канаш районӗнчи Янкӑлч ялне ҫитеймӗ-ха та, анчах килсе илмелле пулать. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта. Кӗнекине илсессӗн ҫыру ҫырса ярать пуль-ха сӑввисене вуласан. Парне килӗшри, килӗшмери е мӗн лӑпӑр-лапӑр сӑвӑсем ҫыратӑн тейӗн. Ну, эп лирик сӑвӑҫ пулнӑ пирки ман шутпа кашни ҫыннӑнах чун хускалӑвӗсем пур, кашни ҫыннах ӑнланать. Тен, халех пӗрер сӑввине итлесе пӑхар. Ыттисем те вӗт пӗлесшӗн. Кӗнеке лавккисенче тӳрех тупса илме май ҫукрах пуль-ха. Кӑна эп хам укҫа ларнӑ та ку кӗнеке лавккисенче ҫук-ха вӑл. Ал айне лекнӗ пӗр-пӗр сӑвви тархасшӑн. Эпир телекуравҫӑсемпе тӳсӗмсӗррӗн кӗтме тытӑнтӑмӑр, ну, Петр Яковлевич. Поэзи передачинче пӗр сӑвӑ та пулин вуламасан намӑс пулать ӗнтӗ пире. Итлетпӗр. Ҫич хут тӳпе чаршавӗ уҫӑлсассӑн унта тухаҫҫӗ пӗчӗк тӑрисем. Вара юрлаҫҫӗ юрӑсем хавассӑн, ҫӗн кун хӗвелӗпе хӗпӗртесе. Пурнӑҫӑма ӑнланайми пулсассӑн, тӗтре карриллӗн туйӑнсан тӗнче, пухатӑп пӗрчӗн-пӗрчӗн ҫӗн хаваслӑх, тӑри юрриллӗ ҫутӑ хирсенче. Сахал-и тӑрисем сире итлерӗм, сахал-и ӗмӗр иртрӗ ҫул ҫинче. Кун-ҫул ҫитерчӗ, пыл та йӳҫӗ эрӗм. Анчах тӑри каймарӗ пуҫ ҫинчен. Хир варринче каллех эп чӗрӗлетӗп, тӑри юрри чун-чӗрене кӗрет. Вара кашни сар чӗп пек чечеке те чӗркуҫленсех ман ачашлас килет. Ах, хӳхӗм. Ну ку лирика ӗнтӗ ҫуркунне ҫитес ятпа. Петр Яковлевич, сирӗн хамӑр сӑвӑҫсенчен ялан ал айӗнче тытакан кӗнеке камӑн-ши? Ялан ал айӗнче тытакан кӗнеке чӑнласах та манӑн пур. Вӑл Петӗр Эйзин поэтӑн кӗнекисем. Тӗлӗнмелле ытармалла мар поэт. Ну, унсӑр пуҫне ӗнтӗ поэзи, чӑн-чӑн поэзи пур авторсем вӗсем. Ӗҫ сӗтелӗ ҫинчех выртмаҫҫӗ пулсан та яланах ал айӗнче тытмаллисем Юрий Айташ, питӗ хӑйне евӗрлӗ сӑмах хӑватне туякан поэт Теветкел, Николай Теветкел питӗ-питӗ хӑйне евӗрлӗ. Шел пулин те, Айташ пирӗнпе ҫук ӗнтӗ. Энтип Ваҫҫи уйрӑлса кайрӗ пирӗнтен вӑл та. Каларӑм ӗнтӗ, Петӗр Эйзин, Вениамин Тимаков. Ну, кунта эп ятсене список туса памастӑп. Пирӗн поэзи чӑннипех те питӗ вӑйлӑ. Ку таранччен пулнӑ. Малалла мӗнле пулӗ, пӗлместпӗр. Раҫҫей халӑхӗсен поэзийӗ хушшинче сирӗн шутпа мӗн уйӑрса тӑрать чӑваш поэзине? Мӗн ун тӗпре, мӗнпе вӑйлӑ вӑл? Ман, ман шутпа, ытти халӑхсен мӗнне сӑввисене вуланӑҫемӗн, поэчӗсене паллашнӑҫемӗн, вуланӑҫемӗн чӑваш поэзине кӑна мар, пӗтӗмӗшле чӑваш культурине те, чӑвашлӑха, нацилӗхе, илеме шалта шыранинче. Тулаш паллисемпе мар. Тулаш паллисем вӑл питӗ, мӗнле каламалла, хитре курӑнаҫҫӗ пулсассӑн та тулашӗнчен. Ҫавах та вӑл темле этнографизм патне илсе пырать. Ну, калӑпӑр, яланхи чӑваш хӗрарӑмӗн тумӗ тӑршшӗпех ҫав кӗмӗлпе кӑна сиксе пурӑнаймастпӑр эпир. Чӑвашлӑха чи шалта мӗншӗн ҫак халӑх вӑл ҫӗр ҫинче ҫавӑн чухлӗ ӗмӗр упранса пурӑнаять? Мӗн унӑн никӗсӗнче? Унӑн никӗсӗнче, ман шутпа, эпир хамӑра хамӑр Ҫапах та хисеплетпӗр. Ман шутпа ҫавӑнта. Акӑ, калӑпӑр, вырӑс космонавчӗсем килеҫҫӗ те пире теҫҫӗ, таҫта масара кайса пытараҫҫӗ те, кам пире аса илӗ теҫҫӗ. Вот чӑвашӑн хӑйӗн Николаевне наци паттӑрӗ туса хунӑ, питӗ ӑмсанатпӑр сире теҫҫӗ. Урӑхла каласан, эпир хамӑра питӗ хытӑ тиркетпӗр пулин те, ҫавӑнпа пулмалла аталанатпӑр хытӑ, самаях хытӑ аталанатпӑр. Тиркетпӗр пулин те, хамӑрӑн иртнине, хамӑн фольклора, хамӑн профессиллӗ культурӑна ҫапах та эпир ҫивӗччӗн упратпӑр. Кирлӗ-кирлӗ мар пылчӑксемпе вараласа сӗрсе тухмастпӑр. Сайра хутра тӗл пулаҫҫӗ ӗнтӗ ун пекки те, но пӗтӗмӗшле ҫапла туртса хуни иртнине пирӗн ун пекки ҫук. Ман шутпа ҫавӑнпа уйрӑлса тӑрать. Эпир шалти тымарсене шыратпӑр. Вот ман шутпа шӑпах ҫав шалти тымарсене шырани вӑл пирӗн ял патне, ҫут ҫанталӑк патне хулана килнӗ поэта та илсе ҫитерет. Вот ҫав ҫут ҫанталӑкпа тымара татманни тен пирӗн вӑй. Эсир ҫав хӑватӑн сӗткене шыраса таврӑнтӑр та пуль, тен, тӑван ялӑра. Ну, тӑван ялтан эп нихӑҫан та писмен. Яланах ҫӳренӗ, дача таврашсем илмен эп. Маншӑн вӑл тӑван ял. Калатӑп ӗнтӗ, пӗр тӑхӑрвунӑ процентне ку таранччен мӗн ҫырнисене ялти шӑплӑхра тӑван ялӗ, ҫутҫанталӑкӗ тата ытти те ӗнтӗ вӑл чун районра эс калашле, чӑвашсен чылайӑшӗн. Ну, кунта мӗн калама пулать? Питӗ интереслӗ япала каларӑр эсир. Пирӗн чӑвашсен чунра-юнра ҫутҫанталӑк пулӗ тесе. Анчах та кунта тепӗр енӗ пур. Ҫутҫанталӑкра пурӑнакан ҫын ҫутҫанталӑкне хӑйне лайӑххӑн, чӑннипе ҫутҫанталӑк илемне туять-ши вӑл? Чӗркуҫленсе Сар чечеке ачашлас килни, чуптӑвас килни шайӗнче ҫав таранччен. Пирӗн поэзире, пӗтӗм тӗнче поэзийӗнче деревенская идиллия текенни пур. Жанр ятарласа. Ял илемӗ, чӑвашӑн та вӑл фольклорта та пур. Кӗтӳҫ ларать ту ҫинче. Кӗтӳ ҫӳрет, шӑхлич калать, йывӑҫ айӗнче сулхӑнра ларать, пӗтӗм ҫут ҫанталӑк ешерет, тӗлӗнсе каймалла ҫавна Нарспиренех пуҫланать вӑл. Ял идиллийӗ. Пирӗн пӗрре кӑна мар ун пек йӗркесем фольклорта. Паллах. Анчах та ҫак профессиллӗ поэзире ял идиллийӗ ӑҫтан пуҫланса кайнӑ? Вот кӑна тӳрех калама пултаратӑп. Грекла литературӑра Александрия хулинче ун чухне Александр Македонский хула туса лартнӑ ҫавӑнта. Ун чухнехи чи пысӑк хула пулнӑ вӑл. Миллион ытла ҫав хулара пурӑннӑ. Паллах, ҫыннисем вӗсем пӗлӗҫӗнчен ӳкмен, юнашар ялсенчен пухӑннӑ хулине. Ҫырулӑхне вӗреннӗ, грексен философине, поэзине алла илнӗ. Анчах та хӑйсем чунӗпе уйра кӗтӳсем пӑхса ҫӳренӗ, ака-суха тунӑ. Урӑхла каласан, хула ҫыннин пурнӑҫӗ вӗсене килӗшмен, пире килӗшмен пекех. Халь хӑнӑхрӑмӑр-ха ӗнтӗ, но килӗшмеҫҫӗ самаях. Ҫапах та Мускавсене кайсан кӑткӑ-тӗми те кӑткӑ-тӗми килӗшмест. Ҫут ҫанталӑкра хамӑр эпир ирӗклӗрех туятпӑр. Вот Александрияра хула ҫыннисем, ялтан пынӑ хула ҫыннисем яла мухтаса, ҫут ҫанталӑка мухтаса ҫырассине ятарласа поэзи жанрӗ туса янӑ. Ӑна вӗсем хулара вуласа, ялӗсене аса илсе, савӑнса кулянса ларнӑ. Ҫавӑнпа та ыйтуне ахальтен каламарӑм. Ялта пурӑнаканни вӑл чылай чухне ӗҫпе пуҫ ҫӗклеме тӗрӗслесе ҫӑлтӑрсене те сайра курать, тата чечексене те чӗркуҫленсе сахал ачашлать. Ну, ӗлӗкхи пурнӑҫра. Хальхи пурнӑҫра пушӑ вӑхӑт нумайрах та яла юратакан питӗ чечексемпе интересленекен ҫынсем нумайланса карӗҫ ялта. Паянхи кун пушӑ вӑхӑт ытларах та тени ҫав тӑрӑнчен хӑйне евӗрлӗ илтӗнет, Петр Яковлевич. Паянхи ҫын вӑл нихҫанхинчен ӗҫлӗ. Кавычкӑра-и, ахаль-и, хальхи ҫынсем ялан вӑхӑт ҫук теҫҫӗ. Александрия таврашӗнчи сӑмахлӑха поэзие пирӗн чӑваш пӗлмен пуль, ун чунӗ ӗнтӗ хӑйле пурӑнать, мӗн туять, ҫавна юрлать тейӗпӗр. Эсир ялта мӗнле пурӑнни ҫинчен те кӑштах телекуравҫӑсене кӑтартса илес килет ман. Кӑштах та пулин пӗр сыпӑк пирӗн архивра упранакан фильмран тархасшӑн телекуравҫӑсемпе пӗрле пӑхатпӑр. Ҫамрӑк чухне салтак кайиччен, салтак кайсан, студент чухне кайран наукӑпа искусство ӗҫӗсене хутшӑнсан шӑпах эпӗ нихҫан та пӳрт ҫинчен шутламан. Вӑл шухӑшсем ватӑлас еннелле килте кӗреҫҫӗ пулмалла. Акӑ вот пӳрт лартрӑмӑр. Никама пӗр ҫын чӗнмесӗр пӗтӗм ялӗпе пуҫтарӑнса ниме туса 21 кун хушшинче пӳрт лартса та хутӑмӑр. Ҫынсем те тӑваймастӑн. Тата вӗсем вӗт ниме йӗркипе те укҫалла та мар, ахалех ҫав ырӑ авалхи чӑваш йӑли-йӗркисем кунта пӗтмен-ха, ҫав питӗ савӑнтарать. Эй, тем те куртӑм, тем те мантӑм. Чун-чӗренех вырнаҫнӑ пуль ҫав кил, ҫав пӳрт, ҫав пилӗк кантӑк, кӑштах саралнӑ шурӑ тюль. Ҫунаттарма самант ҫитет те инҫе ҫул-йӗр тухать ума. Каймашкӑн йӳнӗ те билечӗ пит хаклӑ, хаклӑ таврӑнма ӑҫта пуҫ чикӗн, мӗн эс тӑвӑн, каҫ-каҫ куҫа хупса выртсан силлет, лӑскать чунра ҫил-тӑвӑл тӑван кил еннелле туртса. Вара пӗтет ура тӗревӗ, сисетӗн, япӑх-ҫке ӗҫсем. Пыма чӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑр евӗр кил маччинчи турат куҫсем. Мана кирлӗ мар суя канлӗх, суя киленӳ кирлӗ мар. Эп ҫавӑрнӑ кил те арканӗ, саланӗ тупра та чӑл-пар. Мана. Кирлӗ мар суя савӑк, суя ырату кирлӗ мар. Тупрам та тӗрки-тӗрки сӑввӑм, тен, вӑл та кив хутлӑх кӑна. Мӗн юлӗ? Нимскер те тӑваймӑн. Юлас япала чунсенче. Эп ырӑ туни сая каймӗ. Ҫав юлӗ тӗнчемӗр ҫинче. Эп хам поэзине питӗ тав тӑватӑп, мӗншӗн тесессӗн поэзи пулмасан эп хальччен пурӑнаттӑмччӗ-ха. Мӗншӗн тесессӗн вӗресе ҫитнӗ сӑвӑсем тухма пуҫлаҫҫӗ хӑвӑнтан. Ҫавсене каламан пулсан эп мӗнле пурӑнаяттӑм? Ӑна манӑн поэзие тав тумалли кӑна юлать. Эп поэзи умӗнче парӑмлӑ, поэзи ман умра мар. Ҫын ӗнтӗ мӗн вӑхӑт нумай пӗтерет? Чапшӑн ҫунни, мулшӑн ҫунни. Ҫын тепӗр ҫынна, пултарулӑх ҫыннисене кӗвӗҫсе пурӑнни, пӗтӗм чун хавалӗ ҫавӑнталла пӑрӑнса кайсассӑн, вӑл вара шӑпах ӗнтӗ пултарулӑх ҫынни пӗтес ҫул ҫине тӑнине пӗлтерет. Ман шутпа, ҫын кампа мӗнле хутшӑнса пурӑнни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ахальтен каламаҫҫӗ ӗнтӗ юлташу хӑвӑнтан лайӑхрах пулмалла тесе. Ҫав студент ҫулӗсенчех пӗрремӗш сӑвӑ ҫамрӑксен Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем кӗнеке кӑларма хатӗрленӗ чухне эп Петӗр Эйзинпа паллашрӑм. Петӗр Эйзин ӗнтӗ вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ, питӗ хисеплекен поэт. Эп хама сӑпайлӑ текелетӗп-ха тепӗр чух кула-кула. Ну, вӑл манран 100 хут сӑпайлӑрах. Ӑна никам та поэт тесе шутламасть те. Вӑл халӑх ҫине вуҫех тухма юратмасть. Публика умне. А сӑввисем ытарма май ҫук ӗнтӗ. Кунта Шупашкарта чӑваш интеллигенцийӗ самаях ҫирӗп никӗссем пур. Атнер Петрович Хусанкайпа эпир университетра пӗр кафедрӑра юнашар сӗтел хушшинче ларса мӗн чухлӗ ӑслӑ шухӑшсем, ҫул-йӗрсем тата вӗт вӗсем хулара ҫитӗннӗ те ял ачисенчен чылай ӑс-хакӑл тӗлӗшӗпе анлӑрах курса тӑраҫҫӗ. Юрий Михайлович Артемьев профессор питӗ литература тӗлӗшӗпе, литературоведенипе вӑл литература ҫул-йӗрӗсене питӗ тӗрӗс те уҫӑмлӑ курса пӗлсе тӑрать те вот ҫав кӗнекене вуланӑ эс тет. Эйхенбаум кӗнекине ҫук вулама ӑна тӗслӗхрен. Ак илсе кай вула тет. Унӑн та тӗлӗнмелле пысӑк библиотека. Пирӗн ахаль те чӑваш культуринче литературоведсем, критиксем питӗ ҫителӗксӗрри куҫ умӗнчех палӑрать. Вот паянхи поэзине илес пулсассӑн эпир халь пӗлместпӗр те, кам поэт, кам поэт мар, кам мӗн тӗшне тӑрать, нимле хаклав та ҫук. Ҫул-йӗрсӗр, маяксене кӑтартмасӑр нимӗнле тӗплӗ аталану та пулмасть ман шутпа. Сюжет пынӑ вӑхӑтра пирӗн пата телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те тӳрех вӗсемпе ҫыхӑнар-ха, Петр Яковлевич. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Алло, татӑлса кайнӑ иккен. Ыйтасшӑн пулнӑ вӗсем. Режиссер калать мана, ак ҫыхӑну пур пирӗн режиссерпа. Вӑл калать, сирӗн кӗнекесене ӑҫта туянма пулать-ши тесе ыйтаҫҫӗ телекуравҫӑсем. Кӗнекесене библиотекӑсенче анчах пуль. Кунта халь кӗнеке издательствинче юлашки икӗ кӗнекене эпӗ хам укҫапа кӑлартӑм та. Эп халь те ӗҫлеп вӗт-ха. Пенси укҫипе кӗнеке кӑларатпӑр. Кӗнеке Чӑваш кӗнеке издательстви «Шурӑ пӗлӗтсем» ятлӑ кӗнеке кӑларнӑ. Ҫакӑ Чӑваш кӗнеке издательствин магазинӗсенче пур тесе кӑларӗҫ мана. Ыттисем, паллах, вӗсем ҫук ӗнтӗ, сутӑнса пӗтнӗ. Библиотека пур ҫӗрте те пур, ҫапла ведь тупса илме Библиотекӑсенче пур. Камӑн кӑмӑлӗ пур. Библиотекӑсенче пур. Петр Яковлевич, поэта сӑвӑ ҫыртараканни ман шутӑмпа ӗнтӗ вӑл ырату. Сирӗн сӑвӑрсене вуласан ытларах унта мӗнле ырату? уйсем таса хирсен енне ӑнтӑлни чунпа, вӗсен тасалӑхӗшӗн тунсӑхлани, ял патне, хайхи паҫӑркалакан тымарсем патне туртӑнни. Эсир таврӑнтӑр тӑван ялӑра. Эппин халь ыратусӑр юлтӑр пулать-и? Халь мӗн ҫинчен ҫыратӑр? Мӗнле ыратупа пурӑнатӑр? Ну, ман шутпа вӑл ырату тени ытлашширех калани пуль. Тен ҫителӗксӗр калани? Ытлашши те пуль. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, темскер шалта ҫунтарни сӗр поэзи те, нимле искусство та пулмасть, нимӗнле сӑмах та йӗркен-йӗркен пуҫа килмест. Анчах та ман шутпа эп хамӑн поэзие пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерни. Эп хам оптимист. Анчах та ля-ля-ля-ля-ля тесе кун-ҫӗрӗн юрласа ташласа пурӑнни мана вӑл питӗ суя япала пек туйӑнать. Кашни ҫыннӑнах пурнӑҫре савӑнӑҫӗ те, инкек хуйхи-суйхи те пур, тата ытти те, тата ытти те. Тӗрӗсех каларӑр эсӗр. Пӗтӗмӗшле илсен ҫав ыратусем витӗр, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерни витӗр ҫын пурпӗрех тасалӑх патне туртӑнать. Ҫавӑ тӗп япала. Петр Яковлевич, татӑвуҫ сире пирӗн пата килсе хисеп тунӑшӑн пирӗн телеграфҫӑсене сӑвӑрсемпе чунӗсене уҫнӑшӑн, кантарнӑшӑн тата кам тунсӑхласа ӗлкӗрчӗ, сирӗн сӑвӑрсене библиотекӑсенче, кӗнеке лавккисенче тупса вулӗ-ха. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, саламлатпӑр сире. Поэзи, пӗтӗм тӗнчери поэзи кунӗ ячӗпе вӑл ыран пулать. Ҫак поэзи уявӗ чунсене ҫутӑлӑх, тасалӑх илсе килтӗрччӗ. Ҫуркунне пуҫлантӑрччӗ ҫапах та. Тахҫанах кӗтетпӗр. Тепре тӗл пуличчен вӑй патӑр сире.